Club Junta Building. Ndikamanena kunena kuti dziko ili likuyendesedwa ndi mamafiya. Ndikufuna inu Amalawi nonse komanso makamaka inu a opposition mumvesese zimenezi. Tikamanena zinazi sikuti timangonena, timanena with evidence. Tikamanena kuti dziko ili likuyendesedwa ndi mamafiya ndipo inu a opposition mukapitirira kugona zinthu zizakuvutani. Kodi tumalangizo ndeti kukupasani anthu osiyanasiyana okonda dziko lawo akukuuzirani mayeso inu a opposition koma mukuoneka kuti mukupitirizabe kugona. Iyi ndeti kukuthokozani kuti sopano mukuoneka ngati mwazuka, ngakhale it is a bit too late, chifukwa izizi mwaziyang'anira kwa nthawi yayitali za NRBs za MEKs mwaziyang'anira kwa nthawi yayitali. Nthawi yomwe ija munkauzidwa inu ndi Abakiri Muluzu TV, nthawi yomwe ija munkauzidwa inu ndi Ntanyiwa wa Limpopo FM, nthawi yomwe ija munkauzidwa inu ndi amadrama okudya chamba okudya kokeni Boni Kalindo Winiko wa misala ujayo munkauzidwa muja mukanakhala kuti munatenga action. Lero sibwenzi pano mazi atakufikani mukhosi. Dziko ili likuyendesedwa ndi mamafiya kopsa. Lero akunena kuti akufuna akayambise kulembesa cha za kaundula wa meki anthu kuti akavote 2025 akubwerayi. Koma mukuziwa kuti madera ena padakali panopa sanalandire ma ID yawo. Mukapita ngati ku Tcholo, mukapita ngati ku Mchinji, mukapita ngati ku Mwanza, mukapita ku Phalombe, mukapita ku Nkhotakota, mukapita madera ena ngati ku Chilazulu, ku Mulanje, kumene koko Blantyre, kunsanje Chikwawa, kumeneko anthu sanalandire ma ID yawo. Pomwe tikapita ngati kunchinji ku Nkhotakota mulilongwe mu anthu analandilandira ma ID yawo. Koma inuyo simukutengapo action ina iliyonse. Takuuzani mu audio ya dzulo kunena kuti musamale, munayenera inu a opposition muthamange mukamang'ale ku khoti mukatenge injunction, muyimise process up until the nitty-gritty azichita resolve. Olomwe azichita resolve ndiye kuti tikhala ndi credible elections. Minus that muyiwalireko. Izizi ndimakuuzani nthawi ni nthawi. Komanso mutenge binoculars yanu muzumule kwambiri muone padakali panopa lilongwe ayisiya mu phase 2. Kodi chimene ayisiyira lilongwe osayamba kulembesa mukuchiziwa? Timakuuzani koma inu anthu simaona patali a opposition. Kaya aliko ena aphungu ena amangoyang'ana ndalama basi akaitanidwa ku misonkhano azikangolandira ma allowance. Koma kuti ayime olo parliament mo olo kapena outside parliament alankhule zinthu zokuti ziwombole dziko. Oyi ndithu kutero kwakufuna aone kodi kumzuzu chigawo cha pakati anthu alembesa bwanji, amini chigawo cha kumpoto nanga kumwera anthu alembesa bwanji, nanga madera ena onse anthu alembesa bwanji, kuti lilongwe ija izakhale ngati yardstick yawo yokuti azabere bwino zisankho azayipase manambala a anthu ambirimbiri. Koma izi zonsezi anthu a opposition mukungogona simukukambapo china chilichonse. Even olo mademo amene mukuafalisa inuwa kuti tifuna tipange mademo ife a ujeni a UTM a 4D komanso wa DPP tikufuna tipange mademo. Mwinaso izi mungonena chifukwa inuyo ndinu apaize kwambiri. Koma muziwe kuti Malawi munomo anthu akuzunzika kopsa, anthu boma ilili akulikana. Ndipo tikamanena kuti Amalawi akufa ndi njala, ena akungoona ngati tikunena za kunsanje, tikunena za kumulanje, tikunena za kutcholo, tikunena za ku Blantyre kumene kuna afana ndi chinangwa. Tikati dziko lino lili ndi njala tikunena ngakhale kwa kabudula kwawo kwa chakwera konko. Tikunena pano pa zulo pa 18 kwaikidwa mwana amene sowanadya za ngati chinangwa mene aferana kumachinjiri kuja kwa kabudulanso kumene koko kwafa mwana waikidwa zulo. Winayo ali serious iru kuchipatala.
kodi tunjala isinasiye pena palipose. Ndi chifukwa choti manena kuti inu asogoleri mukamapanga mapulogalamu anu muzisamala, chifukwa nkhani ya njala ali ngati matenda aezi. Matenda aezi tusaona kuti uyuyu ndi wa MCP ndisamugwire, saona kuti uyu ndi wa DPP, saona kuti uyu ndi wa Ford kapena UDF kapena chipani cha ambewe cha refu. Ayi, matenda aezi ali ngati chimozimozinso njala. Njala imagwina ena wina aliyense, ndipo tikayiyang'ana njala iyi ndikuyiyang'ana mafiga zimene akuyendera muno Malawi. Akuluakulu musamanamizidwe, anthu aku Central Region akuzunzika koopsa ndi njala. Iniyo takafuseni azimayi ena anthu kapena Malawi akufuna kwabwino amene amalima msewu wa Mchinji kwa Kabudula. Mwafuse amene amalima msewu wopita ku Mchinji uko malo osiyanasiyana ngati chakujeni uko ku natural resources. Mwafuse kunena kuti kodi anthu akuzunzika bwanji kulilongwe, anthu akukhalira kudya deya, kuli njala yoopsa musalima mumudowa. Ndikumafunsa kuti inu mudowa munomo sitimamva kuti kuno ndiye kuchimake kwa MCP. Mukafuse kumene koko mmene anthu akuzunzikira, mafumu akusowa zochita ndi anthu. Ili njala itavuta, koma ukamaona asogoleri akewo a MCP omene akulankhulira m'misonkhano, matama akamapanga ni ndalama zokuba, ndalama zimene zaphwekazi simungakhulupirire. Ndalandira foni kuchokera ku UK kwa mzimayi wina akutati amamuyimbira munthu wa MCP kuti can you describe situation ya njala ku Malawi ko. Tamva kuti ati gulu la Malawi First a 4 regions akupita kukagawa chakudya kumachinga. Ali zonama kuteko wini ko jafuna azidyerapo ndalama za anthu, azilandira chimangacho iye azikadya ndi mkazi ache ndi ana ndi abale ache achina Philipi, achina Rose, achina Margaret kumulanje. Kuteko ku Malawi kunoko boma likupereka chimanga matumba 5 kwa wina aliyense pa household, ndipo kunoko njala kulibe. Koma tikunena pano mupite kwa Kabudula mukafufuze mukapeza kuti kumene koko kwayikidwa mwana zulo chifukwa cha njala. Ukamakhala muntengo usamati kunja kulibe mame, ukakhala pamwamba pa njovu usamanena kuti zinthu kunja kuzili bwino. IMCP yena akulankhula motumbwa kwambiri, kulankhula monyada chifukwa cha ndalama zokuba. Lero li akunka na anena kumauza anthu akunja kuti ku Malawi kuno ati chakwera akupereka chimanga pena palipose. Ndipo chimangacho chitakhala kuti chikuperekedwa ndi chakwera, chimangacho ndi chake. Chimangacho ndiye kuti chagulidwa ndi taxpayers money. Amalawi tisamapusisidwe iyayi kumanena kuti achakwera wapanga ichi, chakwera wapanga ichi, MCP yapanga ichi. Zimenezozo ndizopusisana. Palibe boma limene limatenga ndalama zake, even khandi la DPP, khaita bwera la UDF, kaya la Ford, silingatenge ndalama zache ndikumadyesa anthu. Ndalama zimakhala za boma, taxpayers money. So wina samakunamizeni kuti chakwera akupanga zakuti olo kwawo kucheni kukasiyako kumene akunabwera bungwe la Give Direct. Kuli mavuto kwambiri ngakhale anthu ena kumene koko akudandaula kuti ngakhale inde kwamveka mbiri kuti anthu akumalandira ma 1 million kumeneko, koma anthu akuzunzika kopsa, kuzunzika. Kale anthu akati maboma enawo ngati boma la Bakiri, boma la Joyce Banda, boma la Peter Muthalika, anthu akati akaona kuti akumuzi kunoko njala iliko akangonamizira kudwala kupita kuchipatala kuti azikalandira kumene koko chakudya. Koma lero kuchipatala koso mukapitako mpeza ulo chakudya chokulibe. Ma patient akumagona ni njala. Kodi sono ngati patient akugona ni njala, amene yoyo ndiye kuti achira? Kuziyang'ananso condition ya zipatala, zikuyang'ana condition ya chipatala, magesi kulibe. Mupite ku Chirazulu abale yanga, Chirazulu District Hospital yomwe yoenda 8 minutes uli mu Chirazulu, nayonso district imeneyi khana ikhazika bwanji khaya kuchoka Mulimbi kupita ku Chirazulu District 8 minutes or 10 minutes wafika. District imafunika uziyenda ma kilometers ma meters amini ma hours usanafike kwanu. Koma pa Chirazulu ndi 8 minutes, taenda ni 8 minutes mukaone mmene chipatala cha Chirazulu chilili.
kulibeko ngakhale mafuta a generator, magesi kulibe, mankhwala kulibe, andi chipatala chimeji amene amachisegulira malemu bingu amaona ndi mmene rate ya HIV ili kudera limene lijalo la Chilazulu. Ndi chipatala chimodzi mwa zipatala zimene zinamangidwa ndi Tcholo Hospital kuti chizithandiza anthu amene ali odwalika kwambiri madera amenewo. Koma muona kuti chipatala cha Chilazulu chimene chili ndi madokotazi amphamvu kulibeko mankhwala, madokotazi oziwa ntchito yawo, kulibeko magesi, kulibeko china chilichonse. Kaye pa Salima Hospital abale, ndipo Salima Hospital ndi chipatala chomvesa chisoni kwawo tu kwa MCP ko, mukapita ku Salima ko mukaone chipatala chose chajedwa ndi chiswe chinamangidwa nthawi ya Kamuzu. Nthawi tu ya Kamuzu, nthawi imeneyo corruption kulibe. Kamuzu tu inde mwina anali ndi nkhanza, koma nkhani zogubayibazi kunalibeko, anthu amaopa. Koma panopa mupite ku chipatala cha Salima mukaone mmene chathera chipatala. Oti nthawi zina patient ali pa bedi, thabwa limango ogwa kuchokera kumwamba. Thabwa lili pa bedi. But you can't do anything. Chakwera sanga pange china chiyese kulamula ma ministries yake kunena kuti tiyeni tikachite renovate chipatala cha Salima. Faja ena muna tikamanena izi mmanena kuti akungokamba za kumwera, akungokamba za kumpoto. Tapita ni mulilongwe muone mmene anthu akuomvera nyekwe, kulilongwe kumene tu anthu akupanga matama ndi ndalamazi, kumene anthu akugula nyumba magalimoto 100, nyumba 45, kulemera kotheratu. Akapita m'mizi mwawo munde kumanga ma building. Manivesa kuba kwa ndalama. Ndi boma tu ili lomvesa chisoni, boma la mafia. Ndipo musayembekezere ko zabwino wa Malawi, musayembekezere kuti siku linachi muzaona zabwino mboma ilili. Awa ni mamafia woka mamafia. Palibe chabwino chimene chiti chichitike. Ukamayimvera speech yake ya Chakwera kumane kuti koma munthu uyu ndiopemphera munthu uyu. Koma ayi ndimamvera statement ya Chakwera ku Bingu Stadium usiku la mwambo wa maliro wa SKC. Mmene amalankhulira ngati ndi sentitu, koma lero liti kamayimvera nkhani jamuona kuti iye uja akulephera kuchita Institute Commission of Inquiry. Mu speech yake mu video taitengene ya Malawi kumene muliko, muigugule muimvere, muone zimene amanena ya Chakwera. Mmene amanena ya Chakwera amanena ngati mawa alache apanga Institute Commission of Inquiry. Koma ayi pakana lero Malawi tili mblanki, Malawi tangokhala. Ndipo uthenga ndikupereka kwa inu amere Chilima kunena kuti if this government does not change, don't expect good things. Ngati mukufuna kubanja kwanu kuti mudzaziwe chilungamo chimene chinachitika pa siku lija la pa 10, amayi ndakuwuzani kokwanira kwambiri kunena kuti pitani mukatenge chipani, because it's only when the government changes ndi pamene inuyo muzaziwe chilungamo. If this government does not change, don't expect anything, and you must forget. Inuyo munayenera pakale panopa muvale magrovis mai amene amanena kuti akuluakulu amanena kuti okufa samaopa kuora kapena kununkha. Inuyo nthawi ino mukanavala magrovis amayi mulowe muringi mmenyane nawo anthuwa, timenyane nawo limodzi ndi Amalawi akufuna bwino kuti cholinga kuti boma ili likasintha ndi pamene kuzakhale Commission of Inquiry ya genuine. Chifukwa olo tinatiti akakamizeso kuti tipange Commission of Inquiry ikhala ya fake. Nanga siyo asi anthu awo momo ikhala ya fake. So zina zitikamapanga tizipanga moganizira sogolo, zili ngati kupanga malamulo amene pamawa adzatiphinje. Inu mwayiwala, inu au jina DPP tiku anthu akudandaula za NRB nthawi imeneja munkachita kupita pakana pa mendulo ma MP akumulanje awiri azibale angaine kupita kuti akamenye a NRB kwa mendulo uko kuwauza kuti apakire katundu wawo. Lero mwaliona lamulo munapanga lija layamba kukunyinda nino khatu. Ma MP akumulanje awiri inu abale anga inu mwayiwala kuti munanyamuka mapita pa mendulo kukamenya pamene popo aujene a NRB mwayiwala.
lero tikamapanga malamulo tizipanga malamulo kuti ngakhale ife titatuluka mboma lamulo lisazatipweteke. Ndiye tione ngati muti mupange ma demonstrations, koma ndikufuna ndikuuzeni anthu awa akonzeka sakufuna kutuluka mboma. Lero mukamamuona wamkulu wa NRB akuyenda ndi president, what does it tell you? Mukamuona wamkulu wa Mekio akumapezeka m'misonkhano ya MCP, what does this tell you? Muziwe kuti chabwino kulibe, ndipo kunali bwinonso mutakambirana kumeneku kunena kuti bomali libwerere ku one party system, chifukwa apa democracy kulibeko. Amalawi imene akuzunzikira sitingakhalenso ndi manyaka amene wawa, ndipo uyuyu akanakhala munthu wanzeru akanangochita resign, kuchita resign basi kuti Amalawi apume mpweya wina. Amalawi akuzunzika kopya. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jezavire GTA Mabuka, box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.